¿Alice? Por fin, ¿me oyes? ¿Sí? ¿Todo bien? Daniel lo sabe. ¿Alice? Alice lleva por ahí sola más de 30 horas. ¿Por qué les llamó a ustedes? Un par de federales fuera de su hábitat. Daniel Bailey. ¿Trabaja con Alice? Es un miembro muy bien valorado de nuestro equipo. Nada de móviles. Necesitáis un fin de sin redes sociales. Sobreviviréis. La cabeza te juega malas pasadas ahí fuera. Es fácil sentir que te observan. ¿Alice estaba en un lío? Cada uno toma sus propias decisiones. Aunque no siempre entendemos las consecuencias. ¿Verdad, Alice? No habéis sido sinceras sobre lo que pasó esa noche. ¿A qué habéis venido? Ahí fuera. La naturaleza nos rinde cuentas a todos.